Pohon diploma. Ke an beri ang bazar thangmani an beri nogo mal phaya ob bazar phane nogo na phane nogo kare bo sutama ben thangmani iko din sutama ai nogo bakra pa thangmani bakra solo nogo kare bo ben nong nokor thangka ke bo sutama thangmani an beri ben thangka an basaya nogo basaya ken phon saya kare ben ni nokor thangka para ni bo na tugui na besuka paro Bufrong khumani abor sajama 25 tarik April mas ni 25 tarik khumani ke tini porjonto maya rutuku janai kheno rutuku na bekha thana rogo thana thangka thana thangka ke thana thange bosaka ko thana simi abo khlai pheka tang thana bor tab jasa maya ko hiso tam rokha kanang mane biang rogo thangka najuk asuk ek mas moton norok najuk apen maya tam rok kasanam songko an loko ang najuk an brino muko maya ba an loko jotono na iko an brini no khosmang ka sabadi saimang ka loko ro hambane an brino khosmang ka serai rok to tongni an serai tong mangnai nini hingni mung katamo konika de burma bini kami ke sutamura nini ke an para joy mango para bongso par ga soba oro nang nini mane nini do hamjuk phaketa bona hamjuk phaka ayang rok ka sada sa ka kokro bakra bari an bakra ju kre nge ani baji sombo kre bong bonong nokor thamon samiya borobo samiya ni sabo bong thamon samiya abon bagai nyong lokorok no kisa sajo nang kana lokono sajabe an buri khosma hangka no an phone number contact khladi an lokor ana kisa suba jabadi amte yok kana amte rok an buri no khange an buri bung ka konika de brama nin serai hingke khorong ni chana khorong ni nya no ঠিক আছে